Amasan, ka channel eina vetpeh a sopi u le nao naboncha chunga uva kipa thu kahin phongin ahi. Tunia vlog kahin bol nom chu hi ahile, Lengmei, Rongmei, Zeme hon Leilon thu, ahilou Leilon gam boi jeh a, Kuki pumpin amaho gam ichot lut theilouna diuva, natoh thilbol agon hi asei dungjui uvin, thuphon anei dungjui uvin, tuni hin hiche lampi jol hi akha pan tauve ti thu chu akijan ahi. Hiche hi Leilon ho toh amaho kiboi jeh a, nam khat le nam khat chan geiya kiboina ding tohgon anei pau hi ivetna le adih thei pon. Hichea kaga seinom khat chu, khangthah hon jong hitobanga hiche Lengmei hon kinahna ding ahilouva le tohgon tampi ahin gon jing jeng u hin, kaga seinom chu, tuhin chomcha hijongle luhan ahilouva le thungeilou sei bol dau tin, ahina thei chan in chomkhat ikitim kit ute tin katim nom un ahi. Achuti louva ahile, mo bol thei thil ahilouna mun tampi aum kha jeh hin, luhang u hitin, iti jongleu hen chomkhat hi ikam u, chule natoh hi ikoi thim uva, ijemtia amahon ichan gei ham khat a tohgon hi lolhinsah tei ding agon uva, kinah tei ding thil agon jongle, agon dungjui jing um tan tin. Hiche kah lah a hin, ahina thei chan a khangthah ho paolou ding ingaito diu, alen alal ho lamkai hon iti ahin gon uvam ti thu hi inga diuvin temna kahin nei uvin ahi. Tuhin, hiche lai kaumna mun hi lhangnom ahin, hiche lai lampi hi Churachandpur toh kijotmatna lampi chu ahin. Tuhin akha tauve ti chu photchetna akihetan. Makhan haosapun, kei lhangnom haosapu phone ahin bol a, athudan asei hi, tun ama a konin chomchan ga ngaikhom u hite. Hichea imasang uva tu hi Lhangnom haosapu Pu Thangkholet Chongloi chu ahin. Ama hin tu jingkah a Makhan a chairman Pu Adin toh akihoulimna detail ama a konin chomcha ga ngai u hite. Tu jingkah a le nan phone na chu pung ijat ham, ipi ipi thu asei uvam ti chu nin seipeh le chun phante. Jingkah pung 8 na chun, mi jousen phone ahin bol jap jap in loi le gol ho chun na. Ahile kei jong iti dan hi a ta. Phone chu kaga bol le. Haosapu phone kabol le. Makhan haosapu phone kabol le. Ala lou phat chun kaloipa hi kaga phone le. Ahin la in. Chuchun keihon jong kaboi uvin. Ajeh chu Union President ho loi in, Tamenglong lang hon order issue khum u le, kakinah lou gam jing uve ti khat thu jong asei uvin na. Ahinla chuchu hithei lou ding ahi, order mo susu a, gari mo bon bon chu thei poi. Hijeh chun kihouto tin eiho lang chu, aboi behseh. Thilong hihen lang, damlou hihen lang, student exam bol ho chu nalha lou le. Keihon jong masanga kana bol uva chu, kana lhapeh u hin ipi dinga chu ho chu lha lou dan a koi u ham. Ti chun kana sei in ahile. Ahile ningthou kei jong la hin bol kit ning kating. Hin hetsah ing ahin tin. Gangchel in abol in. Chuchun aman jong, loipa jong chun, loi le gol ho kom, haosa ho kom chun asei uvin. Chuho chu chapang hon, student hon chun, exam hin kitah hon lang, dammo ho jong chun, damlou hin kitah hon lang, hospital ti khat chun hin kitah hon lang. Hileu phante, ken jong gangchel in lhai uving kating. Gate chu ana honsah tange, ti chun kakihou un hijeh a chu ken jong, kei lhouvum koma chu agan thei pen a chu, area a chu nana lha, nan lhadoh jing a ahile, ahet diu ahin apha e, ti chun kasei le. Aman jong chu akona chu ahin lha uva. U le naote ho cheng chun achena dinga chu, hung che thei dinga chu hung um ahi. Kei jong amaho chunga kakipah in, chuteng le, loi le gol ho, eingailu ho cheng chunga Milong ho, igalmite ho jong le, isei eingaipeh jeh u chun amaho chunga kipa thu kaphong in na. Ahinla kei hin thu kasei them thei pon. Hithei lou ding ahi nahon diu e ti pa hi ahi jengin. Ahin tu jingkah chun eilunghan, eiman tong lona sei ding chu ahoi lou jeh chun, sei them them in kasei in. Acha chu ihin honpeh u ahi ti chu, kaga hin doh ngal jeh a chu alen in kahin sei e. Umdan chu, ahile tua hi exam bol ding hon admit card phatecha ahin kichoi diu na. Doctor che ding hon doctor lekha ahin kichoi uva le, kalha diu ahi ti chu Milong ho thusei, Milong hon aphatsah nau chu hi chu na. Atua vang hi kiche tah a, aphondoh dungjui uva chu, bon chu abol u tai ti chu, kiche sel u ta chu na. Gari, hiche abon masang uva jong hi, Leimakhong sepai ho khun gari 10 le gari 5 hi ahin lhadoh u le, makhan a abon phat na chu, kei jong adin koma, haosapu chu ka phone hung ahin la chet in. Adin, aphatcha hung u ahin, ahivangin, a detail abol uva ahile, alhadoh uva atapouvin. Hijeh chun nangho langa chu gate chu hung kikhah khah ahitan. Aganna thei pen a nahon uva nahin lha lou le, apoi tai kati le. Cha jong chu gari 10 le gari 5 jan hi erai ni chun in lha peh uvin na. Chong chu ga kiseina a, ei thungai nau khat jong ahi. Ti jong chu kaga phondoh ahi. Ahile tutua hi sepai ho, hiche lai security ho jong, hiche mun a chun ache tai ti hi nahet pha khat tou vam? Khan gehna chu ong. Makhan gehna che lou hi kahet na chu. Tua chu social media phabep khat na chu, hiche makhan gehna bon bol ho sutup dingin sepai phabep khat akitol tai ti thu chu ahung kisei in na. Chuvang chu ahile adihlou thulam leng jong himai thei in tin na. Ipi le chomcha detail nei ga seipeh in achung kipa thu kahin sei ne. Aban ban jong iti lampi a bol dam ti haosa hon hin gel mai tauvin o. Kipa me. Tutu chun Lhangnom pa a kona thuchen ija tauvin. Tuchung Milong ho bon in ahom lou ho chu le thum tabang aumin, hiche ho chu akhatna chu vangsetpi a thi le manto uma thilong poh ding ahile, Milong hon kalha diu ahi tin asei uvin. Chuteng le exam bol ding student ho admit card ahin kichoi a ahung a le kalha diu ahi ti jong asei uvin. Chuteng le adamlou, a in jon ding, ahilou le ahung ding, doctor che ding ho chun, hiche lekha ho ahin kichoi uva, damlouna lekha ho chu ahin kichoi uva le, tuchung bon ho, hiche Lengmei, Rongmei, Jemei ho bon hin, amaho hin kalha diu ahi ti chu Lhangnom pa a kona ingai uvin, hiche chu tunia dinga achenchai a iga sei chu hichan chu hintin, hiche channel ana ve a, subscribe lou lai hon jong lungset tah a hiche channel hi subscribe neina bolpeh uva, phat seh le, phat khat khat le, hiche channel a hi iga kimaito uva, iga kimuto jiji diuvin jong temna kahin nei uvin ahi, kakipah e.